Pom pob ne na. Nyob zoo os. Tus muam nyob zoo os, koj npe hu cas? Maiv no los? Nkauj Hmoob zoo nkauj kawg. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Lis? Hmoob Kwm. Ntawm lub zos no muaj Hmoob Kwm thiab los? Koj nyob qhov twg tuaj? Pem xeev los? Nyob Xeev Khuam tuaj los? Tos zoo nkauj los yog nkauj Hmoob Xeev Khuam ne yog? Koj nyuam qhuav tuaj no los? Nej puas coob na? Ha? Coob thiab los? Nyob pem Xeev Khuam tuaj, tuaj nrog Hmoob Nyab Laj noj peb caug li no puas lom zem na? Koj tseem kawm ntawv los yog tsis kawm lawm os? Tseem kawm ntawv hoob dab tsi os? Mos plaub. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Muaj pes tsawg xyoo lawm na? 14 xyoo. 14 xyoo ces muaj neeg nyiam thiab yuav txiv tau lawm yog? Xyoo tshiab tom ntej no xav tias yog muaj tus hlub no puas kam mus ua nyab na? Ha? Kam los? Koj niam thiab koj txiv hu li cas no? Nyob lub zos dab tsi kiag nyob pem xeev na? Ha? Los. Zoo kawg na, es koj puas muaj npawb xov tooj os? Muaj, koj hais rau hauv no seb nim no twg twg ho xav hu rau koj ua no hu puas laib os? Ho tus fev ne, sau li cas? Sau ntawv Thaib xwb. Yog, nkauj Hmoob Nplog tab sau ntawv Thaib ces yog li peb tsis paub lauj yog. Ntawd ces tau npawb xov tooj ces tau mas yog. Yog peb hu tuaj rau koj nyaj yog teb tau thiab ua phooj ywg tau pom? Li ntawd na, zoo siab tau paub koj tus muam. Tus pem toj ne nyob qhov twg tuaj thiab? Nkauj Hmoob dab tsi os? Nkauj Hmoob Lis. Yog leej twg tus ntxhais na? Los Vwj Lis los? Muaj pes tsawg xyoo lawm na? 14 lawm yog. Ua nyab nrov rig ntawd lauj, 14 xyoo os. Neb ob tug viv ncaus no neb kuj sib paub zoo thiab pom? Nej tus phauj los? Paub zoo. Koj puas tseem kawm ntawv na? Kawm los koj npe hu cas no? Fuab no los? Fuab no yog nkauj Hmoob Nyab Laj yom, tus no yom. Nkauj Hmoob Nyab Laj thiab nkauj Hmoob Xeev Khuam los yeej zoo ib yam nkaus thiab ntag na. Koj kawm lawv pab tsi no ne, nyuam qhuav koj hais na? Lawv tam los? Koj puas muaj npawb xov tooj, số điện thoại os? Muab koj tus số điện thoại rau peb tso hauv no es peb muaj ib txhia tub hluas kuj phim phim nej thiab lawv xav hu rau nej no puas tau? Hu soj, twm soj. Nyab Laj thiab, yus yog Nyab Laj ces yus hu Nyab Laj. Tos lub tsheb tau khiav dhau rov qab hais ib zaug ho. Tus fev ne? Nkauj Hmoob Lis Tseem Tos no yom. Li ntawd na, tus fev los nej cwb zoo na, yog nej sau Nkauj Hmoob Lis Tseem Tos no ces nej pom tus duab no ces nej ej kiag ces nej tham tau kiag ntawd na. Tus twg muaj siab los tham tau na, ob tug ntxhais no yeej tus laus tus hluas los yeej tsis ntshai kiag na. Muaj rab peev xwm npaum li cov laus thiab na, yog tus twg nyiam ces tham tau tag nrho na. Thiab tsis tas ntawd los xyoo tshiab no nkawd yeej xav kom muaj tus hlub thiab. Yog leej twg nyiam ces nkawd yeej txais tos tag nrho na. Yog leej twg xav hu tuaj rau neb, neb puas kam txais tos? Kam los? Zoo siab kawg nkaus li ob tug muam no yog ob tug muam zoo nkauj dua ntais no na. Li no hu ntsia rau pab nram no, cov me nyuam tub no me heev yom, tseem me heev yom. Yog nej cov puas pom qhov ncauj mas, nej puas paub nej mas hluas nkauj tsis nyiam nej. Nej muab npog nej tas pom ib hnub no es lawv twb tsis paub nej phem nej zoo es no. Cov no me nyuam yaus xwb ne. Cov no tseem mos heev. Tus pem toj pem tau nyob thiab tab ob tug no tseem mos, ob tug tseem ntshai ob tug hluas nkauj pem lawm. Ha, nej nyuam qhuav hlob xwb, nej tseem me, hluas nkauj tsis nyiam nej. Nej puas paub nej muab nej cov khaum rab ntawm nej tshem mas. Zoo thiab phem zoo ntawd twb xav pov thiab os. Nram no ib co me nyuam hluas nraug Hmoob Nyab Laj na, lawv txaj txaj muag li ces lawv muab daim phuam no npog kom pom lub qhov muag xwb. Txaj muag dhau lawm cov me nyuam Hmoob Nyab Laj no. Puas yog txaj muag na? Txaj muag heev yom, los yog niam lov tas lawm. Txaj muag li nej mas cov hluas nkauj Hmoob Xeev Khuam los lawv tsis yuav tsis nyiam nej los Hmoob Xeev Khuam mas tsis thooj li no na, Hmoob Xeev Khuam. Li ntawd na, nej kav tsij pov na, pov seb pom txhais tau tus twg sib nyiam ua phooj ua ywg thiab. Txawm yuav sib yuav los maj mam sib tham kom sib thwj los sis sib nkag siab tso na, txhob lam yuav los di na. Luab luab lim tej laus pluas noj pluas haus li na. Hais kwv txhiaj seb tus nkauj Hmoob Xeev Khuam. Tsis txawj los? Tej zaum tseem me me thiab ces tsis tau txawj los yeej yog thiab. Nyob zoo na, tau ntsib nej li no xwb, ua tsaug tag nrho nej sawv daws na.